Khăp ing mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê Dega News kơ ană ƀôn sang ta, brơi tar ƀar anih ta ƀă plơi, lĕ krăp hmư̆, krăp sem, tui duah, tui dlăng kơ abih bang hơdră hmâo tơlơi phrâo, mthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo răng. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông, brơi ta thâo ƀuh kơ tơlơi soh sat, laih arăng plư kơ ană ƀôn sang ta anai lu mơnuih dŏ lĕ hăng tơlơi plư. Lu kơ ană ƀôn sang ta dŏ hmư̆ gưt hăng tơlơi soh sat arăng pơtô ƀơi jơlan kơ ta rơbat. Yua anŭn mĕt wa, ră anai kơ abih bang ih pơhmutu, mơnuih ƀơ̆ng ƀôn sang, mơnuih dŏ pơ lŏn, ƀôdah mơnuih dŏ glông. Hlơi ƀuh lu hloh. Ƀu hmâo pha ria lơi, kơmơi kiăng pơhmutu anai lĕ jing ƀing dŏ pơ ngiao ñu ƀuh lu hloh kơ ƀing mơnuih dŏ pơ lŏn. Anŭn ta pơblang kơ tơlơi Jrai, kơ tơlơi Đê anŭn dŏ čuôr sang, dŏ ƀing dŏ lĕ tơgŭ anŭn, ñu ƀuh lu đơi ôh. Bơ ƀing dŏ čuôr sang ñu dlăng trŭn ñu ƀuh čih čang. Dŏ dram gơnam, dŏ mơnuih, dram mơnuih lu, mơnuih ƀiă, ƀôdah dram gơnam ƀiă, ƀôdah dram gơnam lu, ta lĕ ƀuh tŭm klôm. Ƀing dŏ glông yơh ƀuh. Dar tuč pơ kơđen kơ rơkai mơ̆, tuč pơ kơđen rơkăn tuč mơ̆, dưm pơgŭ mĕt wa, yang tơ ƀôn sang. Arăng tuč pơ kơđen arăng dưm hăng glông. Hăng čuôr mơ̆ arăng brơi ñu mơtrang hyu abih bang. Anŭn ñu ƀuh đah, đah hĭn. Pơ tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ta ră anai kơ rơkai mơ̆. Mơnuih ta anai mơ̆ng anih phung lŏn čar Dăp Ngư tơdih dŏ lŭk pŏk hăng Yuan kiă kriê lĕ anai ñu thâo ƀuh đơi ôh tơlơi soh Yuan ngă tơ ñu. Yuan brơi anai sar drơi kăn sĭn ñu hŏk, brơi hơbŏt brơi ñu mơak, laih brơi hơlit tơpai ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Yua ñu thâo ƀuh ôh, hrơi gih hiư̆m pă či jing, hrơi gih hiư̆m pă lĕ či truh. Yua anŭn. Yua anŭn mơi lĕ dŏ mơ̆ng rơngiao, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ anŭn mơ̆ng tơ tač, mơi dlăng trŭn ƀuh abih bang tŭm tơlơi soh sat Yuan. Tơdah mơi dŏ hrŏm hăng ană ƀôn sang plơi pla, tơdih lĕ mơi ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi soh Yuan. Yua kơ lĕ mơi thâo ƀuh lĕ. Mơi kiăng tui duah dlăng. Ñu mă. Mơi kiăng tui hmư̆. Ñu tui kiăng pơdjai. Yua anŭn mơi dŏ pơ rơngiao mơi ƀuh tŭm klôm tơlơi soh sat Yuan mơi tui duah dlăng amăng trang mạng xã hội. Laih dơ̆ng amăng thông tin báo chí. Laih mơi ƀuh tơlơi ñu áp đặt tơlơi phiăn kơ ñu lĕ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ mơnuih lŏn čar kŏn git gai ôh. Yua anŭn anai ră anai nơ̆ng kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan mĕt wa, hăng tơlơi arăng tar ƀar hmâo lu mơnuih. Lĕ kơ kơnuk kơna lŏn čar, kơnuk kơna Việt Nam, yua hơget tơlơi đaŏ, hiư̆m pă hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn ană mơnuih. Tŭ yua hăng tơlơi Việt Nam ñu tlañ nĕ mơi lĕ, ñu weh nanao. Kơ tơlơi anai. Anŭn yơh tơdah hăng ñu arăng lĕ kơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ƀing mơi dŏ lŏn čar kơ mơi pô mơi thâo. Mơi ƀuh. Anŭn ñu lĕ. Tơlơi đaŏ mơi hmâo tơlơi rơngai lĕ ñu lĕ. Nhân quyền mơi hmâo lĕ, ƀuh nhân quyền kơ mơi, quyền trẻ em anai ñu lĕ. Quyền phụ nữ anai ñu lĕ, ƀuh yơh quyền ñu anŭn. Sĭt ngă quyền trẻ em, quyền trẻ em ñu brơi hrăm hrăm ar anai, brơi hŏk ƀơ̆ng anai, Yuan lĕ hŏk ƀơ̆ng ta lĕ hmâo, hrăm hră hmâo ƀă prăk blan anŭn. Laih dơ̆ng ƀing quyền phụ nữ lĕ hiư̆m pă quyền phụ nữ ñu tui mă bruă rơkơi hăng bơnai mơsĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu quyền ñu anŭn. Pơ tự do tôn giáo hiư̆m pă. Tự do tôn giáo ñu lĕ yua tơ kiăng tơ kơ đảng ñu kơ brơi. Tự do ñu anŭn. Tơdah rơngiao mơ̆ng đảng kơ ñu ñu lĕ ƀuh ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh yơh. Ta pơñen ta hmư̆ kơ lĕ. Dŏ pơhiăp ñu. Abih bang tơlơi đaŏ, khŏm tơm tư̆ tơm đơr hăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ñu. Tơdah tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn kơ ñu ƀu tŭ ơ lĕ. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ chống tơ ñu ñu lĕ. Tơlơi anŭn ñu có quyền ñu mă. Yua anŭn dơ̆ng ah. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tơlơi čun biă Yuan pia bình luận glaĭ hăng tơlơi tơ ñu kơ ruă ruê anŭn lĕ kơ tơlơi đaŏ laih hăng tơlơi kih kal, tơlơi phiăn ană mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi pul kơ djă bruă mơdah. Anai lĕ kâo mă anai tơlơi pơhing mơ̆ng The Post News hăng tơlơi RFA pơdah mơ̆, CBC pơdah mơ̆, kơ tơlơi ruă ruê kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Anŭn ñu lĕ EU nói Việt Nam còn có vi phạm nhân quyền và tự do báo chí 175. Anŭn ñu lĕ EU nói Việt Nam còn có vi phạm và tự do báo chí. Cơ quan đối ngoại EU, RFA nói năm 2020, các blogger, nhà báo tiếp tục bị bắt bớ. Ƀu ñu lĕ. Hlâo tih mă mơ̆ng thun 2020 tih. Ñu tơ mă nanao truh ră anai ñu thâo yua nanao mơ̆n. Anŭn arăng lĕ anai ñu kiaŏ tui pơhiăp kơ ñu, arăng kiăng mă tơlơi soh kơ ñu mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih thâo klă. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ ñu, bộ luật dân sự anai, bộ luật hiến pháp anai ñu hmâo. Anŭn bộ luật dân sự anai pă, bộ luật ñu tơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn lĕ, ñu lĕ dân bàn, dân kiểm tra. Ih ƀuh mơ̆. Anai hmâo mơ̆ dân bàn, hmâo dân kiểm tra, dân kiểm tra lĕ ƀuh brơi, dân bàn ñu kăn brơi lĕ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Tui Sky Blogger anŭn lĕ ñu mă năm 2020 hlâo dih. Ñu mă. Sky anŭn kơnơ̆ng kiểm tra đôč anai čih thông tin anai dih ñu ngă ka ƀu djơ̆ anai ñu mă krư̆ čăm ping gơ̆, anŭn krư̆ hmâo 13 thŭn. Sky điệu cai anŭn 12 thŭn. Ƀuh yơh. Anŭn ñu tơlơi ñu hmâo soh tơlơi phiăn arăng, soh tơlơi phiăn ñu pô ih mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Dah tôn giáo lĕ đều bình đẳng ñu lĕ trước pháp luật ñu tăm yơh, ih ƀuh yơh. Kiăng kiaŏ tơ kiăng ñu brơi ih kơkuh kơ Ơi Adai sĭt tăm lĕ ñu mă ih. Ih kơkuh kơ rup trah ñu tăm đảng kơ ñu ba, đảng ñu để trước. Tui ñu lĕ đảng để trước, đảng khôn ñu lĕ, ƀuh yơh. Đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ. Tơlơi ñu luar, tui ñu ƀlŏr ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn anai dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆, kơ kơnuk kơna arăng čăm ƀuah kơ ñu. Mơ̆ng anih Washington DC, mơ̆ng trụ sở, pơdah tơ kơ tơlơi soh ñu, rĭm blan, rĭm thŭn. Kơ pơdah ñu. Vì sao chính phủ Việt Nam vẫn nhìn nhận nhân quyền rất khắc nghiệt? Năm 2021, bằng chứng rằng những Việt Nam đã vi phạm bắt bớ những người tù nhân lương tâm năm 2021 đến 2022. Yua anŭn truh mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2002 anai hơget lĕ ñu ƀu thâo pơdơi ôh lĕ. Ñu ƀu thâo pơjưh ôh lĕ, arăng kiăng ñu pơjưh abih bang bruă hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơ kơ̆ng đĭ piar. Tui hăng ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang plơi pla mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu. Ih ƀuh ƀă. Tơlơi phiăn ñu tôm tač tăm yơh. Dân giàu nước mạnh, dân bàn dân kiểm tra. Hiư̆m pă. Ta lĕ yôm biă mă ƀu hmâo soh, hmâo sat ôh jing. Plĕ mă ñu lĕ ih ƀuh mơ̆. Tất cả tôn giáo anai ñu lĕ đều bình đẳng trước pháp luật ñu, mơdê lĕ ih ƀuh yơh. Ha sa anai yơh. Ñu ƀu hợp lệ hăng luật quốc tế ôh. Pơ dân bàn dân kiểm tra djơ̆ hăng luật quốc tế lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo anŭn soh. Dân giàu nước mạnh, djơ̆ hăng luật quốc tế mơ̆. Samơ̆ abih bang ñu mơ̆ng ta lĕ, tơlơi ñu hiăp djơ̆ yơh. Hmâo tlâo črăn. Ih thâo, dân bàn dân kiểm tra sa anai. Laih dơ̆ng dân giàu nước mạnh dua anai. Laih dơ̆ng tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, ƀơi anŭn sa anŭn soh. Tui ñu, mơ̆ng ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế anŭn. Pơ mă mơ̆ng tlâo dua črăn anai lĕ abih bang bruă anai djơ̆ tăm yơh. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ng anŭn ñu thực hiện mơ̆, kơnơ̆ng mơ̆ng hră ñu čih đôč djơ̆ mĕt wa. Hơnai dân ta giàu mơ̆. Dân ta hơnai hmâo giàu sa mơta tơkơt ôh. Lŏn ala kơ ană ƀuôn sang ta kar kaĭ mơ̆. Ơi yă mĕt wa plơi pla ta đưm đă rơnghâo dih. Yua anŭn tơ ih ƀuh. Đất ñu lĕ của nhà nước, người dân quản lý. Anŭn ta pơmĭn lăng ta hmâo pơmĭn pơñen ôh kơ tơlơi anai ta lĕ ƀuh djơ̆ yơh ñu. Lŏn kơnuk kơna, ană mơnuih ƀuôn sang kĕ krê. Anŭn ta lĕ anăm tŭ pô sa čô kơ pơmôtô biă. Sa čô pô lŏn, sa čô pơngă hma. Pô wai lăng hma đôč sa čô, jing pô apah đôč jing. Pô hma anŭn. Pô hma anŭn, pô lŏn anŭn lĕ, tui hluai ñu kiăng mă yơh. Ñu či mă kơ, ñu mă kơ, mă jing ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi bơwih ƀơ̆ng ôh či. Ƀu hmâo tơlơi hơdip mơsĕ anŭn Yuan pia đi làm mướn, làm thuê đôč. Đất nhà nước, dân quản lý, ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu prŏng. Lŏn anŭn tui hluai yơh ñu kiăng kơnuk kơna kiăng mă. Mơ̆ng ih dŏ ngă hma ih tơ mơ̆, ih dŏ rah mdê ih tơ mơ̆, pla kơtor, pla pơblang ih tơ mơ̆. Lŏn anŭn. Samơ̆ ñu kiăng mă anai sĭ ih gơ̆ pơ Trung Quốc tui hluai ñu quyền ñu. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh khŏm pơñen tơlơi phiăn tơ ñu anŭn ta ƀuh hmâo tŭ ư hăng tơlơi phiăn abih bang tơ ñu. Yua ta ƀing ñu hăng ta lĕ ta anai mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu Yuan hăng ta lĕ ñu phara. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pha. Bắc Nam sĕ lui. Yua anŭn mơi đung đĭ kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản anai. Lĕ abih bang bruă ñu tŭm hơdră ñu ngă. Lĕ dơ̆ng kâo kiăng răk tơlơi Yuan ƀiă dơ̆ng. Nhân quyền tại Việt Nam liên tục khẳng định không chấp nhận có đa đảng ở Việt Nam. Anai ñu tơlơi đa đảng anai djơ̆ ta mơ̆? Ƀu djơ̆ hăng ta. Đa đảng bruă ñu, ƀu đa đảng bruă ñu. Ta ƀu hmâo rơkâo đa đảng tơ ñu, ta yua ƀing ñu ñu hmâo khua ñu kiăng đa đảng kiăng plih khua ñu pô đôč jing. Ta hmâo liên quan tơ ñu. Ta là mơnuih người dân bản địa. Ta lŏn ala ta pô, pô lŏn ta pô, kiă kriê ta pô. Ta hmâo anai čiêm lŏn pơ Hà Nội ñu dih, hmâo miền Bắc ñu dih. Tơdah ñu lĕ người, ñu ƀing ñu người dân bản địa mơ̆n. Arăng khŏm tui dòng dõi họ hàng ñu mơ̆ng pă ñu pĕ. Ñu khŏm hmâo lai lịch tui anŭn. Tui hmâo dŏ pơ Thái tơ kơ mơ̆n. Ih mơ̆ng pă ih, mơnuih mơ̆ng lŏn dŏng mơ̆ng tơña, mơnuih mơ̆ng Việt Nam, trŭn pơ Thái, mơi čih lai lịch mơ̆ng sĕ mơ̆n. Ƀing Yuan tơdơi mơ̆ng sĕ mơ̆n, arăng tơña lai lịch tơdah ih lĕ người dân bản địa mơ̆ ih. Ih mă brơi lai lịch ih čih, amĭ ama gŏk ih, cha mẹ ih, mơ̆ng pă, mơ̆ng Hà Nội hă, miền Bắc hă, miền Nam hă, ƀôdah Thanh Hóa, Nghệ An hă, Thái Nguyên hă. Ih khŏm čih rơnŭk ră ƀuh yơh. Ih jing ƀu djơ̆ mơnuih khă dah ih čeh mơboh ƀơi lŏn Tây Nguyên tơ mơ̆n. Ană biă čô čeh ih. Samơ̆ ơi yă ơi dôn ih đưm dih mơ̆ng Hà Nội dih ih khŏm klĕ pơ Hà Nội dih yơh. Yua anŭn arăng tlah kơđi hăng tơlơi gih găl mĕt wa. Yua anŭn anai kâo pap ñe mĕt wa ah, kâo ruă ruê anai lĕ, yua dah ƀiă mông, mông ƀu hmâo lu ôh. Anŭn ƀing ih hmư̆, kâo pơhiăp anai kâo pơtŭm num ôh, tơpul kơ mơi pơdah, brơi ih sep ep, tui lăng kah pha lu mơnuih, brơi hmư̆, brơi thâo, lĕ thâo pơñen kơ abih bang hơdră, hăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna Yuan ñu kiă kriê ƀôn sang ta pô. Mông anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.